Bishalgarh bypass laharo bike thutaijagwi kirimasingcha khe sak dukhu mankha khoroksa. Patimano rwgwi sawi mankha, 4 salni diboni soti damchinwi tamma jora Bishalgarh bypass laharo khungsa bike belai dowi phaiwi lama him tongnai khoroksani sago thutai rwphaikha. O patimano lama him tongnai bororok nugwi koktwma rohorkha hor bwthanai bedekni seborokno. Yagulo borok logi logino phai sak dukhu manwi khoroksano khosawi bwkhakstini sakham nogo twlang thangkha. Yagulo bono GB sakham nogo refer rwi rohorjakha. Sawi mankha, sak dukhu manaini mung Debu Das, Bishalgarh Moidyo Lokhi amchaio bini nok. বাইপাসে একজনকে বাইকে বাড়ি দিয়ে ফালাই দিয়ে গেছে। হ্যাঁ। তো সাংঘাতিক ইনজুরি দিয়েছে। কি নাম তাদের? এর নাম হচ্ছে দেবু দাস। দেবু দাস। বয়স আনুমানিক 40-45 হবে। অবস্থা কিরকম? খুব সিরিয়াস অবস্থা। কোনখানে পৌঁছেছেন আপনারা? আমরা বিশালগড় হসপিটালে পৌঁছে গেছি। মানে যে বাইকটা বাড়ি দিয়েছিল, ঘটনাস্থলে বাইকটা পালিয়ে গেছে। পালিয়ে গেছে? বাড়ি দিয়ে পালিয়ে গেছে।